Yo alapu chi himaga mitu brili ni etani si Idu Mishmi ahola kiji darga lombo. Asuni ge bane India tikai mama che Police Director General done Inspector General ajalombo chi conference he ona Rajasthan Jaipur ma che Rajasthan International Center mane akhapagamba ma Prime Minister Narendra Modi me bu khimbe bau kha. Echala puchi hiu ma chi neliba conference jigai bau ma ho online lakada techno ajo chi policeman jone we ahumi iri ruga migo huga we thona anga we achu peba ewe aidone lakada ajiya ge bane aja prambo na kanun achu ma chi jone pembo chi pua chi chagai bo kha. Prime Minister Narendra Modi me Lakshadweep ma melo giba ma ho tamako internet machi che done a tika chi me inega ja anji done ikisa achu buimu ayo paha bakha. Government me atika chi imu ipandu iga arowe latiga ji chama joga ji dane Prime Minister me lagane Lakshadweep atika praba eo chi po bu government me tando joga ji da lakha. Prime Minister me government scheme gra imu alamro go bu chicha o bakha. Central government me elakhe kanyi kokoma MP election akhane gala chima landega kolombo Arunachal Pradesh Chief Electoral Officer CEO aja Pawan Kumar Sain me buni Lohit District Tezu ma che District Secretariat mane vote ha tenewaya electronic voting machine EVM chinjo neo chipua aja baba bogo chicha bakha. Atika chi muke bane EVM chipua pra ne asa ba DO aja la prage election department ma cha jalombo me atika chimu la kechi na ne CEO aja me la ba du ma Lohit District ma chi DC done District Election Officer aja Saswat Saurabh bambo ikisa aja bambo bro ukho gya bakha. CEO aja he EDC done SBEP chi puam DO aja Saswat Saurabh me lake gachi kha. Amaho Election Commission me Arunachal Pradesh Tawang Hoya Assembly seat ma chi vote ajapo ayong ha bakha. Echa ele ma chi niliba hulu nuba imondo vote ajapo ma apraga ba ma ho a chi po pe asauda wiya me www.ceoarunachal.nic.in alimya voters.eci.gov.in ma balane athuji laga. Deputy Chief Minister Chowna Mein me buni atika chi yomu go huga ba imu alambo chi pua research ajo thuya chi committee meeting jinegane ihu me taju jute ajo po he NCERT ne SCERT ma apragene school ma ahiga jiga ega oda lai bakha. Aya jopo aji tiga jimi he amaho aya jopo juya me yomu go huga ba imu alambo chi po eme prane ju eme te chi nane Deputy Chief Minister me lagane Rajiv Gandhi University me a chi po ajopo aji tigane government ga hati ji na late bakha. Political party kanya so me symbol tasa khepa chi ashi tuga jimi tawe aidone ai party nga ba eo pu chi achu ajapate ga na dane Election Commission me la hoga ne ai ashiya political party me notary officer ajaga ne ajihiya ajopra political party me kaji ame ertega ji report ajopra asunu machi inumama audit athusu teya report ajopo aidone libacha election akha buini ma kaji ge pao baba report ajopo hatina laga. Echala puchi joho ke machi ne aya achu machi jone pagambo maho party symbol tasha hana ashiya puchi application ajo he state machi Chief Electoral Officer ajaga hatina laga. Buni Diu atikone Mera Yuva Bharat amumane Nehru Yuva Kendra me ayu alambo ke ba chichagawa program akha pagam ba Union Information done Broadcasting Minister Anurag Thakur me ayo paha bane sports star me ho ane atika praba eda lagba kha. Diyoma apilugu sports town wukho akhapra dane minister me lawa bakha. Rahul Gandhi me chine bawe 6413 kilometer Manipur Mumbai Bharat Jodo Nyay Yatra me Arunachal Pradesh laprage state 10 machi 150 district malo Lok Sabha seat done 333 assembly seat atika ma chikogai baukha. Echala puchi 94 machini Manipur mane chipuga bewe Bharat Jodo Nyay Yatra me Nagaland khiko gene Assam machi Jorhat yapa gene Arunachal Pradesh machi district gema 255 kilometer iliku chidone bus mane Bharat Jodo Nyay Yatra chigai baukha. Etani chi Idu Mishmi aho alimao dobae. Ene athuya keba jipe jigaba.